Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 28 tarík Ogost 2026, cúkkurbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi, USA r hókumotor sófor Ruáingar mamalaré dur goríbar kucíc. Mok hátiyar doijjé dé Dyer boiçók, Ruáinga refugir perecán. Malaysiar hókumotor kucíc bekanuni manúic ókkol dóri zaibar. Aijjar hóboror tofsir. Mozlum Ruáinga ókkol, ziín niki Bormar zalem hókumot ókkolor jenosaid háiyone Bangladec Cox's Bazar eriyat edde Nuakáli Bácamsor dhiyat mazé toitta sáhara loiyé dé Ruáinga ókkol ekonor thaimot mazé hoddúr saport fadde ar nofadde hénnanoré vizit goijjé dé hás goríyone buzí loibolla buli USA, United States of America President Donald Trumpor hókumotor kissú híndilla director edde assistant ókkol aiccé dé. Foila cúrut mazé Mrs Noelle Dana, zibá niki Senior Legislative Assistant, ar uggúa Ryan McKenzie, zibá niki Senior Legislative Assistant, ar uggúa Mr Robert Sun, zibá niki Senior Legislative Director, ar uggúa Stephen, ar uggúa Marlin, hín saáde Bangladecor zibá niki 33án kemor zimmadar Relief Refugee Repatriation and Commissioner Mr Mizanur Rahmanor ofisot mazé boiçók goijjé dé híbat mazé mozlum Ruáinga ókkoloré ekonor thaimot mazé hoddúr saport fadde ar hoddúr foonnán zoruri óiye dé hénnan United States of America President Donald Trumpor hókumotor kissú delegation ókkol Bangladecot mazé sófor goijjé dé 26 tarík Ogost 2026 óite 28 tarík Ogost 2026 foijjonto Bangladecor Ruáinga refugir kemot mazé kissú observation ókkol goríbo dé hénnanor fúañtiyone aró gelde háliya Ruáinga refugir kemot mazé vizit goijjé dé hér bútore ekonor thaimot mazé aij foijjonto hondilla report bair goijjé dé hénnanoré report bair nógoré dé hénnanolla buli ekonor thaimot mazé Ruáinga ókkolottún hoddúr saport lagibó ar nolagibó dé, ar hon sistemor gorí saport gorí zadde, héilla fund crisis ókkol soledde ennanoré dur goríbolla buli United States of Americar torfóttun ziín niki delegation ókkol Bangladecor kemot mazé sófor goijjé dé asé, ar muúntuno United States of Americar torfóttun Ruáinga ókkoloré lagatar modot gorí zaibo hoiyé dé hénnanor fúañtiyone, ar Ruáinga ókkol sustainable repatriation faibolla Ruáinga ókkol cúcondane Arkan Stateot mazé firi zai fare fán, ar Ruáingar hók loiyone edde, Ruáingar rights edde dignity loiyone Ruáinga ókkol wafes Arkan Stateor bútore firi zai fare fán. United States of America President Donald Trumpor hókumotor ziín niki delegation ókkol Bangladecot mazé sófor goríyone 33án kemor zimmadar Mr Mizanur Rahman loiyone boiçók goijjé dé híbat mazé mocuwara goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Global Rohingya Forum, GRF USA r President Mr Ayufor torfóttun ziín niki Americanor hókumotor torfóttun delegation ókkol Bangladecot mazé Ruáinga refugir kemot sófor goijjé dé asé híninoré becá beci cúkuriya zanaiyé dé hénnanor fúañtiyone aró muúntun Ruáinga ókkololla buli awaz tulí zaibo dé edde modot gorí zaibo dé hénnanolla buliyó becá beci cúkuriya zanaiyé dé hénnanor fúañti ar Bangladecor Republic loiyone mili zuliyone repatriation goríbo hoiyé dé hénnanor fúañti ar hás goríyone Ruáingar kemot mazé sófor goijjé dé UNHCR or kissú director edde ar kissú héilla modot goijjé dé kissú UNHCR or torfóttun ekonor thaimot mazé United States of Americar ziín niki delegation ókkol aiccé híninor torfóttuno becá beci cúkuriya UNHCR ore edde héilla RRRC re zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí GRF USA r Presidentor torfóttun UNHCR edde RRRC zimmadar zibá niki Mr Mizanur Rahman asé híba edde ar ziín niki United States of Americar President Donald Trumpor hókumotor delegation ókkol Bangladecor kemot mazé sófor goijjé dé inínoré becá beci cúkuriya zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde USA Bangladesh Refugee Report. 2016 edde 17 salot Bormar zalem hókumot ókkole Ruáinga ókkoloré Arkan Stateottún bair gorí diyé dé híyanor fúañtiyone héilla kissú Mogor uoreyó zulum ókkol salai giyé dé hénnanolla buli 2024ot mazé Mog hátiyar doijjé dé dhái zibá niki zalem Mog bagi AA Arkan Army asé híninor torfóttun héilla becá beci lorai ókkol goríyone Arkan Stateottún military counciloré bair gorí di aij foijjonto hókumot salai aiyédde zibá niki Tun Min Naing asé. asé híba Chief Commander Arakan Armyr ekonor thaimot mazé kissú Rohingya ókkol loiyóne boitók goijjé dé héçe bútore gelde haliya Mongdu ódde Butidong ar Rattidongottún kissú Rohingyar dhaidhor manúic ókkol aniyóne Mongdu cóorot mazé héilla boitók goijjé dé híbat mazé Rohingya ókkol 350 zon foijjonto cámil accíl bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás goríyóne 25 Agost zibá néki soli giyói dé asé híbaré héilla becá-becí falon goríbolla bóli dec bidece becá-becí ezazot dileyó Arakan State or bútore Rohingya ókkol ziín néki asé híinoré falon goríbolla bóli ezazot nóde dé hénanot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhái zibá néki Tui Min Naing or dhái asé Arakan Army híinor torfóttun perecani zahér gorí giyé bóliyó héilla Arakan State or bútore asé dé Musolmanor torfóttun riportot mazé likí aiyér bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Mog hátiyar dóijje dé dhái zibá néki Chief Commander Tui Min Naing asé híbar torfóttun 25 Agostot mazé military council e Rohingya ókkoloré zulúm goijjé dé hénnan hóraf goijjé ar híanan Mog hátiyar dóijje dé dháiyor torfóttun military council oré héilla hosúrbon banar bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkol ziín néki dhaidhor manúic ókkol boitók goijjé dé asé híbat mazé héilla Mog hátiyar dóijje dé dhái zibá néki zalem Arakan Army asé híinor torfóttun héilla ekonor thaimot mazé Rohingyar kissú hátiyar dóijje dé dhái ókkoloré dé héilla military council oré Arakan State or bútore nosai bóli hoiyóne Mog hátiyar dóijje dé dháiyor torfóttun riportot mazé likí aiyér bóliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Arakan Report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahimor hókumotor immigration dháiyor torfóttun bekanuni manúic ókkol Malaysiar zominor uore ziín néki border cross edde ar héndilla passportor date fúrai giyói dé manúic ókkol Malaysiar zominor uore ziín néki asé híin din bodin dóri zaibou bóli hoiyóne immigration dháiyor torfóttun elam goijjé bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Rohingya ókkol ziín néki UNHCR or registration card sára dé DPP card sára Rohingya ókkol Malaysiar zominor uore hókumotor hátot mazé gereftar nái dé Rohingya ókkol ziín néki asé híinoré húciyar tákibolla bóli GRFUSA r presidentor torfóttun becá-becí aros goijjé dé hénnanor fúañtiyóne ekonor thaimot Rohingya ókkol ziín néki refugee r kemot mazé asé híinor torfóttun becá-becí perecani zahér gorí zadde. Hás goríyóne nizor fuain cáin ókkol becá-becí Malaysiar zominor uore asé dé héilla UNHCR or registration card edde DPP card sára asé dé Rohingya ókkolor ziín néki bafma ókkol asé híinor torfóttun perecani zahér gorí zadde hénnanor ekonor thaimot mazé Global Rohingya Forum, GRFUSA r president Mister Ayufor torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahim edde immigration dháiyor hókumotor zibá néki zimmadar asé híbareyó becá-becí aros gorí zadde. Rohingya hoóde híin becá-becí héilla dukkíto koum ar héndilla survive odde ar genocide háiya ethnic minority dé hénnanolla bóli Rohingya hoóde híinoré ekonor thaimot mazé sárdi zonan becá-becí zorurot óiye dé nizor decóttuno bair gorí diye. Hás goríyóne Rohingya hoóde híin Musolman dé hénnanolla bóli Arakan State ottún zulúm háiyóne dec bidece cíñça-cíñça óigiyoi ar nizor bafmar héilla muk ókkol nodikádde hénnanolla bóli Rohingya híin ehónor thaimot perecani ar héndilla Malaysiar hókumotor torfóttun dóri zadde óite gile aró perecani óibo dé hénnanolla bóli GRFUSA r presidentor torfóttun Malaysiar hókumotoré becá-becí aros goijjé dé hénnanor fúañti Malaysiar hókumotor torfóttun ziín néki nodóre dé manúic ókkol asé híinoré ekonor thaimot mazé GRFUSA r presidentor torfóttun aros gorí zadde Rohingya híinoré Malaysiar hókumotor kaida kanun mani solibólla dé ar Malaysiar zaga o zaga noduñribólla hás goríyóne safety tákibolla bóli becá-becí aros goijjé bóliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysia Refugee Report. GRFUSA r hóbororé sóiya ar fúnoiyaré dilor bútottun cúkuriya. Aró e video waré like, comment, share gorí diyóne, héilla bell icon nua sibi diyóne, ar channelot mazé notun óiye dé óite gile subscribe gorí diyóne, GRFUSA r channel loiyóne lagi tákiban bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.